Hello, good morning. Himna phaijak ba sali na hade. Kasang buya, kolom buya tinini weather busu kaham. Haida. Tinin o salo jotonono kaksang ma hamjang ma tesi baya pharo jotonini kaham thung tinini salo kaisa sini suri mani kok no sawana tamni hingke sini suri mani potham. Haida. Tamon suri nai sing kaitorni thani tamni yafarnai jeng naidi sini suri mani hingke jeng nogo family asugoi bihik basa basai butui basa takhuk bukhuk tui nai jeng suri mani abo kaisa mo thawo jeng beba mili lai mo thawo suri lai mani abo kaisa tei girjao thangai jeng suri lai mani abo kaisa haida khabungni mare kisingso sini suri mani bisingtui sini suri mani no tamsa noro khabai khokbai hamjangma sublai jisu saimano sini tamo nangya jeng suri nai nung hane khwa kaini borok saimano abono jeng sanya sini no kaitor jongno beba no saimano sini tamo nangnai haida asung thong tinini phungka hamni video nai narok skip ta khaidi support khaidi taisa hamisa support khai tongo ang saimano ani follower non follower tai friend ani manai song kuya song dara song ani sayokra jotono tini hamnama khaksang maya pharoi ko salgase pheke hambaya sung thong take care bye bye.